Naimbag nga aldaw yu ubing. Katanga aldaw, adalin tayo manen ti maysa a leksyon ti mathematics 1. Daytoy ket ti place value ken value dagiti 1 to 2 digits a numero. Ti place value wenno paglugaran ket addaan saggaysa wenno ones ken sagsangapulo wenno tens. Kas pagarigan ti 20 ket 3. Ti makinkan ni gid a numero ket 2. Daytoy ket addaan place value ang sagsangapulo wenno tens. Ti makinkan nawan a numero ket 3. Daytoy ket addaan place value a saggaysa wenno ones. Padasen tayo dagiti sumaganad a numero. Ibaga ti place value na itinatimbukgalan a numero. Umuna, 10 ket 7. Tinatimbukgalan ang numero ket 7. Ti 7 ket addaan place value a saggaysa. May kadua, 30 ket 5. Tinatimbukgalan a numero ket 3. Ti 3 ket adda place value na a sagsangapulo. Ti may 3 ket 40 ket 6. Tinatimbukgalan a numero ket 4. Ti 4 ket adda place value na nga sagsangapulo. Ti may 4 20 ket 9. Tinatimbukgalan a numero ket 9. Ti 9 ket adda place value na nga saggaysa. Ti may 5 50 ket 3. Tinatimbukgalan a numero ket 5. Ti 5 ket adda place value na a sagsangapulo. Anyamet iti value. Ti value ket iti gatad ti digit. Kas pagarigan ti 20 ket 3. Ti 2 nga addaan place value a sagsangapulo ket adda value na a 20. Layunan laeng ti maysa 0 kiabay iti 2. Tapno maalat is value na. Ti 3 ket adda place value na a saggaysa. Ti value na ket 3. Awan ti inayon a 0 di abay na. Kitaen tayo pay ti sumarano a pagarigan. 40 ket 6. Ti 4 ket adda place value na a sagsangapulo. Isu nga ti value na ket 40. Ti 6 ket adda place value na a saggaysa. Isu nga ti value na ket 6. 50 ket 2. Ti 5 ket adda place value na a sagsangapulo. Isu nga adda value na a 50. Ti 2 ket adda place value na a saggaysa. Isu nga ti value na ket 2. Sumarano, 10 ket 7. Ti maysa ket adda place value na nga sagsangapulo. Isu nga ti value na ket 10. Ti 7 ket adda place value na nga saggaysa. Isu nga adda value na nga 7. Ti maudi, 70 ket 5. Ti 7 ket adda place value na nga sagsangapulo. Isu nga ti value na ket 70. Ti 5 ket adda place value na a saggaysa. Isu nga ti value na ket 5.
Naawatan yu kaditi leksyon tayo tatanga aldaw? Nalain, in kayo garod song batan dagiti aktibidad iji module yu. Tandaanan, easy learning, basic learning, happy learning.